Урматы консультанттар, М-банктан қанчып фабрилеке ақча құтыруыз. М-банка кересіздер, кергенде мұны платежі деген бөлім тұрат, басауыз. Бұл жерде жоғарда жана ұлдейда еще деп жазылып тұрат, ошон ұлдей қысын басауыз. Список чығат. Ұлдей жылдырсаңыздар, сетевой, маркетинг деп чығат. Аға кереуіз. Кергенде ле фабрилек деп чығат. Аны басауыз. Ана мынал жерге логиниңіздер жазасыздар. Например, менеке сумма, минимальный сумма 5 сом, эмеси комиссиясы цент, 1% комиссия алат. Егер 1000 сом болса 10 сом, 10 000 болса 100 сом комиссия алат да, 1%. Так, оплатить басауыз. Сөз түрде сіздің фамилияңыздар шығыш керек. Егер сіздерім ол жерді логин тұрамес шығып қалса, сіздердің фамилияңыздар шықпай қалады. Башқа бір өнкі шығады, жет таппай қалады. Шоншын логинді тұра жазауыз. Фамилия шықты, подтвердить, я оплатит деген басаңыздар, заказыңыздар төленеді.